भारतीय शास्त्रीय संगीत नि athokiri padma shri Ustad Rashid Khan Kwrak salo mwtai chalangkha mwtai chama salo bini umor 56 ni shaimanka Thanai bisi kolokma ramwi Prostate cancer manjakha bo salchi swkangno wngkha bo afroni simino bini sakte bo hamya angi phaikya Thanai salchi romino salchi Kolkata ni kaisa private sakham nogo admit tongmani bo Kwrak salo sarikphangni 3:45 pm bini langma arikha bini bihik khorok nei bwsajakte khoroksa bwsalano yakari kalangkha patimoni koktwamani sakam nogo thangka West Bengal ni Montri Okra Mamata Banerjee Bosaka Rashid Khan ani bufayung hai hayungno rugino bini mung pirjak Banglano hamjagui Banglawono tongkha 1958 bisini 1 July ni salmareo Uttar Pradesh ni Badiyunto asaimani Rashid Rampur Saswan Garanani artist tongmani bo 11 to 12 umoro Kolkata no phaikabo Sangeet Research Academy ni scholarship no tui Dadu Nisar Hussain ni Thani Rwchapkwrwng srengkabo Kendra hapangni bwkhaktei Sangeet Natok Academy Sokat Padma Shri Padma Bhushan mankha aboni logi Banglao mankha Bongo Vibhushan Sokat mankha Bollywood te Tollywood ni kwbangma tokyo rwchapmung rwchapkha Ustad Rashid Khan Bureau Report Kokkhorang